Topa phat tak ngiat hi, Topa hoihna, Topa lian hi, amen. Ena, Topa hoih hi, Topa lian hi cih tawh Topa min phat lai ni. Topa hoih hi, Topa lian hi, lungkham hun in hong huh a, ama kiangah a bel mite aman limtak hong kem hi. Topa i khephuk ah a hing biakna cihna tawh Topa i, ei, i lungsim khempeuh Topa sung ap in ah a hing biakna pia ngiat in ah i lungsim i pumpi a vekpi in ah Topa kiangah ap ngiat in ah amah tawh kiko lai ni ci-in zawn nuam ing. Halleluiah. Nang omna mun ah kei hih bang kong zuan hi. Vekpi-in sin ngei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei. Ngeina khat ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw in omna mun ah. Nang omna mun ah kei hih bang kong zuan hi. Ka vekpi-in sin ngei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei. Ngeina khat ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw in. Nang hong mu nuam si, hong tel zaw zen nuam si. Na ang sung nai takin hong pom maw, leitung nate sang, leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim, ka kha, ka pumpi a vekpi-in na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo kei hih bangbangin hong bia in. Ka lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawh dong a en Pa tungah a hing biakna kong pia ka hihna khempeuh tawh. Na omna mun ah, na omna mun ah kei hih bang kong zuan hi. Ka vekpi-in sin ngei lo hi, kong tawh hong zui ding. Miliante tawh kikhawmsak a, ama mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang in aw. Leivui pang, leivui pang hong lamto a, a khamkhut tawh hong zui ding. Miliante tawh kikhawmsak a, ama mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Ni le kha, ni le kha hun hoih tampi Satan in hong zawlzawl a, leitung lungnopna zongin siatna nang cinin hong tuam. Zatamte mial hong liamta, pampai mi ka hi lai-in, sianin hang bangin hong uai, minthang khawm ve ni hong ci. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong zui ding. Miliante tawh kikhawmsak a, ama mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Khuakhang hi ki-innsen bang, nei le lam teng hong bei ta, siangzaw vakvai ka hi lai, zaitha pa bang a nem lai, toto in ka ta hong ci. A thahat ka ta hong ci, nangmah kong ompih ding ci, keimah na sem in hong ci. Leivui pan hong lamto a, leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong zui ding. Miliante tawh kikhawmsak a, ama mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Pilna siamna nei lo in, pilna siamna nei lo, ko siatna ka thuak laitak, ko siatna ka thuak laitak, pilna aw khat ka zang, pilna kong pia ding hi ci. Pilna kong pia ding hong ci. Thagum hatna hang hi lo, galkaptamna hang zong hi lo, na hang hi lo. Keimah ka tawh kikhawlsak. Topa lungdam hi, maw Topa Sia lungdam hi. Maw Topa Sia it tak lo ka hih mah le maw Topa Sia naw phat tak lo ka hih tak mah le maw Topa Sia. Maw Topa Sia naw nangmah i biakpuk nong luhchet theih man ka lo maw Topa lungdam hi. Thupha ka san tak lo maw Topa thuphate nong pia hi maw Topa Sia. Kong nget zawh sang na maw Topa tam zaw nong pia hi maw Topa Sia lungdam kong nget ing, hallelujah. Na deih bang hong zang aw, hallelujah. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong zut hi. Miliante tawh kikhawlsak a, ama mite lianin bawl. Topa aw, na hun a cin do, hong ngak zo sak khin aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong zut hi. Miliante tawh kikhawlsak a, ama mite lianin bawl. Topa aw, na hun a cin do, hong ngak zo sak khin aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Amen. Topa lungdam hi maw Topa. Santak lo thuphate nong piakna maw Topa Sia, ko i up zawh loh thuphate nong piakna maw Topa Pasian aw. Leivui panin nong lamto a maw Topa Sia, maw Topa Sia, miliante tawh nong kikhawlsak a maw Topa Sia, nangmah mite maw Topa Sia, milian in nong bawl ngiat in maw Topa Sia, ai tuam nong piak ngiat a maw Topa Sia, nangmah i thupha, nangmah i hehpihna nong luangsak det manin Topa lungdam hong ko ngiat lai ung. Maw Topa Sia, nangmah hehpihna sim lo a maw Topa Sia, nangmah biakbukna, nangmah ompihna sim lo na maw Topa Sia, tung thei lo ka hih manin maw Topa Sia, lungdam hong ko ngiat ing maw Topa Sia. Maw Topa aw, nong nusia ngei lo a maw Topa Sia, nangmah itna in hong ban den ahih manin Topa aw, lungdam hong ko ngiat ing. Maw Topa Sia, kal khat sung kal khat a maw Topa Sia, nong ompih in, ni khat sim ni khat nasepnate hi zong maw Topa Sia, sangkahnate hi zong maw Topa Sia, a vai tuamtuam ah maw Topa Sia, nong ompih den mah ahih manin Topa Sia, lungdam kong ko hi maw Topa aw. Maw Topa Sia, nong ompihnate maw Topa, lungdam hong ko, nong ompih lai dingte lungdam hong ko ngiat ing cin Topa Jesu min suangin ko hun le ka vaite ngapin Topa Jesu min suang thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa in ama nipi siangtho a mate, khuahun hoih lo hi mah ta se le mate, ei teng hong kaikhawm panin Pasian minthang ta hen. Pasian kammalte sim nuam i hih manin a mate, Pasian zahtakna tawh i vekpi in dingto dingin hong zawn nuam ing. Ken a huayangte hong sim ning ei maw. Topa lamenin ka ngak ngiungeu a, amah kei lamah hong nga-in ka kikona aw za hi. Eima Pasian phatna lathak ka kam sungah hong koih hi. Mi tampi in mu-in zahtak dinga, amaute in Topa muang ding uh hi. Topa ka Pasian aw, na nasepna lamdangte le komau dinga ngaihsutnate tampi na phasak a, kuamah tawh teh theih na hi kei hi. Tuate pulakin gen ding hi leng simzawh ding hi lo hi. Na hong zongte khempeuh na sungah nuamin kipak uh hen. Kei ka hih leh zawngin ka cimawh hi. Ahi hangin Topa in kei adingin ngaihsun hi. Nangmah in keimah hong huhpa le keimah honkhiapa na hi hi. Zekai kei in ka Pasian aw. Jesu in amah kiangah, keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, nuntakna lah ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah in Pa kiangah a tung zo kei ding hi. Note in kei hong thei uh leh ka Pa zong na thei ding uh hi. Jesu in, Philip aw, keimah in note tawh hih tanvei ka omkhop hangin hong thei lo na hi uh hiam? Kei hong mu mi in Pa zong a mu zo hi. Pa sungah ka om a, Pa in keima sungah a om. Um un, ahih kei leh bawlna thu ngaihsunin um un. Tua sangin a lianzaw a bawl ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pa kiangah ka ciah ding hi. Kei na hong it uh leh ka thukhamna ngai, kei na hong it uh leh kei thukhamna na ngai ding uh hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. I Lai Siangtho simnate Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Kal sung tawntung i sep i bawlna sangkahna i vai kim bang cin ang gualzawhpih biak Pasian masa le paktawna tung tang tawntung masa ta hen. Tu-in ah i hunte a banah pai tawh hi pai tawng in ah maisak muak ing om lo, ei teng mah hong kikaikhawmsak kik i biak Pasian masa le paktawna tang tawntung masa ta hen. Tu-in ah hun awngte ti let la hong pai ing masa sate khut bengna tawh muak tawh. Guauguau in kituh tham zaw den maw. In tuni-in ah Topa in hun manpha nipi nite hong muaksak Topa tua lungdam ko masa hang. Tuni-in ah gelkhol lopi in ah tuni an vak ding maw. Gen vak ding ci-in lungdam kohna neu khat maw, neu ci diam pi ci diam khat sawm in ah kuama mun gen hi lo. In ah Topa hoihna tampi tak ka muh khak uh ciangin ah gelkhol lopi in ah ni khat ni-in Pa Piang Pa Mung in hopih inah biakinn lem dih hi a cih tak ciangin ah kuamah zong gen lo inah sawm bialbual in kuamah a thei zong om, a thei lo zong om dih maw? A hiang na kithei uh leh lah lungdam san cih, to no tungah lungdam hong ko. Tuni a hong pai teng pen Topa'n a special taka hong puak hi cih note tungah lungdam hong ko masa ing, Pasian tung tawh. Tuni-in ka lungdam kohna uh pen tawmte ci hong pang nuam ing. Pa Piang tawh kiho in Pa Piang inah bang cih dih hiam ci hong dong e maw, ni 6 ni 5 ni. Pa Piang bang cih dih hi lo, lungdam kohna tua le hun koi ci bawl dih ci, thuzaksakna sungah hong ding ziau ni ngei ci e maw, a thangah peuhpeuh ko innkuan hong ding ziau nun tua dana tuam piak lo ding. No nidanga hiah Mankhante ahi zong no na hih zong no hih dan inah ci inah tua zong kiho ziau inah tua mah zui inah tuni inah ka lungdam kohna uh pen lungdam kohna cih, lungdam ding, lungdam koh dih pen tam mahmah inah i cihcih dan inah lungdam i koh ding sang inah i haksatna pen, lungdam koh dih pen ni khatin tampi om ta leh haksatna hi cia pen tampipi inah i lungsimah phu inah tua bekbek ciamtehte inah a hiah i lungdamna pen mangngilh den i hih man inah tuni inah ka lungdamna uh tampi tak om inah USA tun zawh limlim bang lungdam kohna nei lo ci leng zong khial kong inah, Piangnu boih lak lai inah a pano khat inah lungdam kohna cin ka inn uah tawm khat hi maw, tawm khat cin hi. Tua le Hangkim maw, Baw maw, Bosco maw, Bosco boih lak ciang tua hi. Tua sim loh lungdam kohna cih zong hih ngei lo. A hiang a lungdam lo hi lo. Bang ei hatna sakha maw, bang sakha maw zong thei lo maw. Inah tun kum 8 maw, kum 8 sung bang Topa'n hong tonpih inah tua sung tawntungah sepna bawlna hi ta leh, cidamna hi ta leh tuni ciang zato tung zen zong om lo. Inn le lote mawtawte hong pia ahi zong inah tuate pen ei hatna sasa lel e maw. Inah ka gengen sa mah bang inah tuma kum 2 lai hi leh pen bel thu ka nget sim zong na theih ding uh. Leitung pilna bekbek ngen e maw. Kum 2 zawh tak ciang pen ze-etna tuamtuam. Tun no hih sung zong a no ken kong theihpih lo, no zong thei khat puak pawkha thei. Tua mah bang inah kei lungtang zong, kei lungsim tawng zah ze-etna cih pen i mite theih khak loh ken zong pua, no zong mite theih khak loh na puak uh tampi om kha ding. Tuate kawmkal ah pen aw hih leitung pilnate pen lungdam koh ding tampi om ta leh ken ko lo, tuate kantanpihpih, kantanpihpih. Ka cihcih dan inah kei tan 3 bek hi inah Zolai takpi nangawn hoih tak at thei lo. Tua kawmkal ah inah tate inah high school boih bek hi lo inah college boihte maw, a min i lawh theih lo. Amau cih dan diploma cih khawng kei bang lo thei lo sin tawmtawm e maw. Pau Biak in kei a bang diploma hi lo ding bang a le, associate ci maw cih khawng ci. En a tuate nangawn lo thei lo. A hiang tuate pilna Topa'n hong pia inah tuate pen ken pen a hi mah a ding sa e maw. Lungdam ko ngei se lo. Tua teng tawh om om ciang inah dawimangpa, bang a le Pasian sung panah thupha i ngahte pen Satan in hong ne nuam zel inah tua teng kawmkal ah kum 2 sung tawntung tuma kum 1 le tu kikal teng ze-etna cih pen tung pen nungah hong gen dan ze-etna cihte a sangpi bel na lak kol lah a cih dan inah a neuneu maw, a pipi maw thei lo, tuate pen inn sungah hong lut zeuhzeuh inah ka puak ding van gik pen mite hong puakpih thei lo maw. Pasian tungah mite hong puakpih thei lo van gik a ka puak pen tampi tak om ci ni. A hiang tuate pen ka ngaihsut kik ciang inah aw beisa hun inah nisim inah Kawlgam khawngah ka lungkham hun inah lungdam ko, thunget cial, thu ngen. A hiang ken tunah tuate hih nawn lo ka hi tam maw cin kei le kei bekbek kimawhsak inah, na khempeuh kei le kei kimawhsak inah, ka tate zong mawhsak nawn lo, ka pasal zong mawhsak nawn lo inah tu kum 2, tu kum sung lian bang pen nidangin pen amau Tung Piang bang a siangtak gen ning inah amah bang Pasian lamah hat vet lo maw, tua kawmkal ah ze-etna nasia tak hong lut lai. Tua teng kawmkal ah Sia Gente hong pai cih khawng, Sia Piangte hong pai cih khawng inah tampipi, a hampi hong nawknawk, hong nawknak tak inah tampi tak hong hoih. Hi mah ta leh lungdam ko tuan se lo. Aw hoih ei cih tawh om inah ahi zong inah tua kusei hong om, kusei hi lo. Tua kem hong om ciang inah Sia Gen in Topa nasepna tawh, Sia Gen in deihsakna takpi tawh Piangnu hong paisak in ci inah ni nung a hih ni di ni 5 ni ci ziau ni maw zong tel khang inah message tong khak inah Piangnu pen tuni inah note kiangah Pasian mai le note kiangah a siangin hong gen hing. Maw, koi tak ci dan Sia Gen in nung inah cih dan inah na mawhnate uh zong Pasian kiang le mite mai-ah pulak un a cih dan inah. Tua pen Sia Gen hong paisak in ci, ken ut lo e maw. Ama kiang na ci in, ken ci kei ning nang ci in, cite ka nua lai tawh kithukthuk e, ci mah ing ci e maw. Tua teng tawh kici ci, tua aman zong Piangnu in hong hopih in. Nu ma Sia Gen in hong samsam ai maw, man lo ci ta leng hong ci pah e maw phone tawh. Aw nang tua zah a sia khat in hong deihsak pai in. Ahi hangin ah i u i nau hi lo hi maw. Sia pastor khat in tua zah hong vei pen na pai ding hi ci. Ahi hang nakpi tak bel ci lo, tua le Hangkim le Bawlku kiang zong ci. Hih zah hong deihsak pen Pasian in kisamsa hi ding hi. Ei pen nidang pek a kipan kha mite in hong it ngiat hi. En bangmah pia hi lo. Mi danin mohphu khat zong pia lo. Mi danin kamsiam khat zong tawh kuamah ho thei lo. Tun nong theih ding uh, hih sung bek zong a kamsiam khat zong tawh kei kuamah ho thei lo. Kei thathuk ding hi leh kuamah nong thuk ngei lo ding. Kei hoihnate le kei pilnate tawh hong it ding hi leh kei hong it ding mi khat zong om lo. Ahi hang tua kawmkal ah Pasian in ama mite hong itsak Topa tungah nambat khat in lungdam ko ngiat ing. Tua teng tawh Piangnute hong ciah in ah a unau teng un ah va pai ci bang ni maw. Tua teng tawh camp sungah a kipat cil a kipan in ah Topa in ah na tampi tak na sem in ah lungdam mahmah in ah amau tawh ka kiho lo hangin ah Sia Gen hong gen in ah, na tate kizo sitset Topa in na sem a man teci pang hi, lungdam ko in hong ci ngiat e maw. Tua pen tua teng ka ngaihsut ciang, aw, ahi mah ve, kum nih tawntung nidang a Pasian sungah i bual loh bek hi lo, i ci le sa nangawn khat veivei ciang kido maw. Pasian i up loh bek hi lo in ah innkuan sungah zetna tampipi hong lut. Ki-it di kingah, ki-it di kim lai khawng i kampau neng khat hangin zong kitelkhelhna hong neisak hi Satan hi a ci in ah ni khat sung pen ngaihsun in ah nidang a beisa hun thaupi ngaihsun in ah nidang in ah neih lopipi in ah, Kawlgam ka om lai bang sum ka an nek khop ding cih khawng, thungen phoih cih khawng ka neih ci ciangin ah 1000 nangawn ka neih loh ciang ka nu kiangah bang ci ka hiam cih leh, nu aw, thungente in an ne na cial in hong, thungen na cial in hong ci in ah ken sum nei lo hing ka cih ciang ka nu in ah ka pa pen amah thunget uk khol lo ve maw. Amah in ah zi a kituah ni ei ci-in zi a kituah in ah ngasa cih khawng bang cih khawng tawh tawmta tawh thungen la in ah mi sagih kei upna tua pen tua tawh ka nu in ah hong laksak zel in tua teng ka lungsim ah hong suak kik in, aw, nei lo in ah ka nu in tua zah takin ah deihsakna tawh hong hih in tu-in ah ken Topa hong piaksa sum le pai zong nei, nek le dawn zong kicing, bang hang cih ka lungsim ah hong suak kik in ah thakhat thu in ah sawm bialbual in ah Pa Mung kiangah hoih na sak leh tua dan khat hi, Pa Piang keng gen in ci-in ah tua teng tawh hong gen ciang lem ci pak ni maw. Ahi hang bawngsa zong nei in ah ka lungsim ah Pa Mung in ah voksa a lim penpen ci lai e maw. Ahi hang ken voksa deih lo, tua pen kei upna note tungah a ka genna. Voksa deih lo, ken thunget ka lak ciang nidang in ah aksa ahih kei leh bawngsa tua gel bek deih, kel khawng hi le bel hi lei lai maw. Ahi hang kel huan sit thei lo ka ciang a bang khat lo. In ah tutung pen ngasa tawh, bang a le bawngsa tawh aksa hi ding. Sai a vaikhak ding ci phot ngaihsunsun lai. Ahi hang sai vaikhak lo ding, huan ding, gim ngiat ding, lim le lim kei le cih. Lian bang pen bel tun zingsang a tha kipan guahzu meikai nuai a buai cih taka buai e maw. Tun pen hih ka hi deihna in pen Topan thagum tawh hih ngiat ding, gim ngiat ding ci in ah bawngsa bang nei pipi va go in ah a sung ne di cih khawng lungsim, ka lungsim kum tampi sung hih zah a thupha Topa nong pia in ah tua khempeuh a mangngilh bangin ah ngaihsun in ah lungdam ko lo in ah mawk beisak in om in tua kawmkal ah Satan in hong na nuam in ah hong tuhtuh mah ta leh Topan kote a innkuan, ko innkuan it cih tak hong it cih in ah tua teng ka ngaihsut ciangin ka tawlna zong om lo, nidang in na them khat sem le tawl cih taka tawl, tawlna zong om lo. Go, ze ni. A bang khat hi kei. Ahi hang Topa a hoih, Topa hoihna, Topa hong itnate ka ngaihsutsut ciangin ah lian sa lua ka hih manin ah tuni in ah a dang a gen lo in hiah hong kikhawm teng, Pa Piang kiangah kuamah mun gen lo hing, Man Khante tung zong gen lo hing ci a, Man Khan ka hopih leh bang hong ci lai a, do thei bel thei sin nu ci in ah hong ci, tua a Sial Thang tho ka innkuanpihte nangawn gen lo hi lai e maw, na siat dan bel. Sial Thang nang bel kikhawm thei, kikhawm lo thei na ciang kikhawm o maw. Nipi ni an ne khawm ding ci in ah tua dan in hi in ah tuni tua teng kong bel, kong gen bialbualna pen ka lungdamna tampi om mah ta leh ko lungdam ko lo in ah, lungdamna zah ding ko lo in mangngilh bawl, mangngilh bawl in tun Nu Lunte bang amau lungdam ko den, ko den a ciang Topan na sang lua maw. Bangmah zetna ahi zongin ah veng mang pahpah ei hangin ah Topan lungdamna nakpi tak hong pia in ah mawtawte khawng en i lak theih di ziauziau ding i sak hangin, ahi ziau hi lo. Ahi zongin ah en pen tuate pen ei hatna tawh a la ziau ding sak a. Tuni in ah inn le lo tua teng i hih loh ciang Topan in ah i innkuan sungah nu ta kal ah, nupa kal ah dawimangpan na hong sem cih pen tel cih taka tel in ah tuni in ah note tungah tuate ka haksatnate le ka lungdamnate note tung le Pasian tungah a pulak hing. Tuni in ka lungdam kohna uh pen a thu dang hi lo in ah, Topa in ah kum tampi sung kum 8 tawntung hong cin hong kepna sungah lungdam koh ding tampi om ta leh tua khempeuh sungah thupha hong piak ding, lungdam koh ding om ta leh mangngilh ta leh ung. Topa hong itnate lamdang kitatsat lo in ah, a hun lap takin ah tuni in ah na hong sep manin Topa tung le note tua lungdam hong ko ngiat ing. Tuni in ah den ciangin ah lim le lim kei leh ci ni. Ko bel a lim mahmah dia ka huan uh hi in ah, tampi tak kong neksak un, hi a hong pai mimal khat ciat in ka lungdamna uh zong hong theihpih uh la, ka haksatnate uh zong aw nidang ciangin ah a van gik khempeuh Topan tuni a kipanin ah hih van gik khempeuh a sia bang le a sianna a hih ngiat nadingin dente thungetna zong a hong phawk un ci in ah, nidang ciangin lungdam a mangngilh ngei lo in ah, lungdam a ko tawntung ding innkuante ka suah theih nading un i haksatna hi cia khat mangngilh lo hi, a mangngilh lo hi zaw lo in ah, i lungdamna hi cia khat a mangngilh lo hi zaw ka hih theih nading un ah, mimal khat ciat in thu hong ngetsak un cih tua teng tawh hong hi ning. Ka lungdam mahmah tu in ah, amau ka yam omte zong tung piang piang amau hunpi dia cia aman a zat nop le a hunpi cia hong zang mai e. Hang le boss. A pa zong ke nop le maw. Halleluiah. A teci pang ngei lo kei bel. Kem ka pai a ka thu nengneng, a hoih nengneng maw, ka zak teng uh, ka zak kei bai ka thangah teng tawmcik khat hong gen ning maw. Siamah nu bel amah hi dan a mihing lam maw, ci le sa mihing lam ahi zong ci le sa pen amah experience tampipi ngah maw. Tua pen ko khangno tengin ah aman bai a, amah theih teng hong gen e hi dan a. Bai a, ko khangno vive ciang, naupang bel om sam lua e maw hi dan a, khangno tangval cih tengin ah, aman hong bang khat teng hong, a thu teng hong gen in ah bai a. Tua, ci mah ni i khangno lungsim teng hi ve maw. Tua teng aman a khangno lai teng hong gen ciang mite bang bel tha ngah thei lua e. Tua teng pa bel bang khong gen a hiam cih leh. Lawmnu lawmpa ahi zongin, a tuamtuam maw, music lam, worship lam, lungkiatna, thanemna ahi zongin maw, nasepna tuamtuam, i om dan ding, i gamtat dan ding teng. A veka bel damdam, a tomno a hong gen kei na tua bale shortcut a hong gen ziau ning maw. Tua teng hi na, hong gen ciang pen ko bai a khangno teng pen tha ngah mahmah e maw, tua aman experience tam nei lo ciang, tua ciang, aman hong gen ciang amah i bai a, amah i a nunglam teng hong gen ciang ko khangnote in tha ngah thei e. Bang hiam cih leh, bai, i mailam a ding tampi tak hong hongsak e maw aman. Bang dan a gen ding hiam cih leh pen tua. Dan a haksatna khong i tuak ciang koi dan a kantan ding cih dan khong maw. Ciang pau hoih lo. Cih dan khong pau hoih lo, tawmcik khat na pau pen. Cih dan na action tawh na piah cih dan teng khong gen in ah. Tua teng pen, ko khangno teng pen bel, i lungsim bel hong thih kha mahmah e maw. No zong pai leu cin, nidang khong ciang pai leu cin thei ni uh teh. I lungsimte hong thih kha mahmah in ah. Pau hoih lo khong, ahi zongin ba pau nengneng a hoih lo, na kampau, na gamtat hoih lo, a cih tawmcik khat na sep pen, ama gen dan pen bang a hiam cih leh. Tawmcik khat pen gamtat hoih lo khong, pau hoih lo khong, na gen khiat pen maw tua pen. Pau le, aman pen Satan ci e. Satan ci na, tuate pen Satan hi na, tawmcik khat na hih khiat pen gamtat hoih lo, pau hoih lo khong na hih khak pen, tuate pen nang sungah Satan ci e maw, tua pen nang sungah Satan no nong lut ci e. Tua pen kikholkholna a tam tektek cianga maw, hoih lo e, na kim na pamte a ding zong ahi zongin. Nang tungah mawhna, bang a le, mawhna khong maw, tua, mawhna biak lo dia tuate. Mawhna khong dim ila nang i bai a na lung pen maw tampi tak hong nemsak hi cih tua teng pa. Ko khangnote in tua teng tampi tak mukhia in kei thangahna pen tua in ah, ka camp pai lai pen. Ka thangahna tua zong maw, tua ko i bai hi khangno, i khangnote maw, tha piakna tua teng in ah, tua ka thangahna penpen le pen meditation hong hihsak e. Meditation ko khangnote pen meditation hong hihsak in ah, nai khat khat nai nih nih bel tu lian maw, i kawng bel nai nai cih bel tua. Tua in teh, tua meditation hong hih ka thangahna pen bang hiam cih leh, hiah, hong tusak in ah, i lungsim ah, i om, a om bangbang e. I lungsim ah i zua vision dan khong maw hong hihsak e. Kampau dan khong ci in ah, i bai la kamtuam pau khong maw. He, tuate khong kisinsak maw bang a le, tuate lung hong lungngaisak e. Tua dan a hi in ah, tu ci mai ni, tu ci na, tua dan a hong hihsak. Tua teng hi in teh, tua teng ka thangahna, tua teng hi in cin meditation ci in ah kei ngahna bel ken hua teng pa bel mi tam ai ciang gen ngam lo e, kei bel. Mi tam ai ciang gen ngam lo, kei gen pen, kei i bai a vision. Vision bel mun lian khan a kei i ka zak pen hong gen ni note tungah maw. Bai a, Courage, hi dan a mi tha pia maw, lung thanemte khong tha pia ci-in ah ken tua pen ka bil a za e. Ka bil a za hi lo in ah ka lungsim ah hong lut e. Tua meditation hong hihsakna pa. Tua teng hi in cin tua pen bang hong gen ka hiam cih leh note zongin i inn tek ah maw, no kiang na om ciang i piang lo dia, no kiang na om ciang a Pasian tawh kihona, bangmah ngai lo na bek a, bangmah ngai lo na inn ah, na lupna khan ahi zongin, na living room ahi zongin dai tak a maw, Pasian tawh kizopna minute 1 ahi zongin, minute 2 ahi zongin maw, na ngai un cih. Tua hi teng pa tha hong pia nuam ing e. Ken zong tun bel hih ta ding e maw. Ka nasepna zingsang ka thawh ciang a hih ding cih. Tua pen kei tukum maw, tua i kei ka goal hi, ka plan hi cih. Note tua hong zasak in tua le no in zong na hih un. Kikhelna hong om ding hi cih. Hih teng pa hong zasak nuam ing maw. Hih ding ka cih ciang hih ding maw. Tua no zong na hih ding cih a, hih teng pa kei man, hih teng pa tha hong pia nuam ing e. Tua teng in teh lungdam e. Halleluiah. Kei bel Pasian mai a pai ding ka hih ciang maitai den e maw. Mai puamsa pai cih pen kilawm ngiat lo ahih ciang a. Tua in ah kei tu tung ka pai bun lam, ken zong lamdang sa, kei le kei zong ki-um zo lo e. Lamdang ki-um zo lo in hi. Ken pen vision dan mu maw tua. Vision mu, ken vision mu ka cih ciang bel, no hi, ci le sa tawh ngaihsun leng pen hi, ei i ngaihsutna kisa ding e. Ei ang siamah nun tua ngaihsutna tawh ngaihsutna lo pen tua pan zong khen thei ai maw ken. Hi a tung khawng a ken tua dan mu zel in, ei ang ken ka ngaihsutna hi ka ihmut khawng ciang ngaihsutna hi i mang dan a a om sa e. Tua hi ciang a khat vei hi tua teng ka pai ma pen ken hong gen nuam, ka gen sawm hi leh. Ka bil a paupau khat om e maw, bengam lua e, hi dan a bengam in khit ciang ken ka inn, ka gei a te pau sa. Na hi lo. Ei ang tua pen hi leh. Na hi lo ei ciang ken zong koih ciang maw hi a ngeina in cia, mihing ngeina in cia ci ciang koih ciang. Ei ang tua mun pan ka pai ua leh. Siamah nun pen hong ci e, meditation den a ka bawk ko gen pen hi leh hong hihsak in. Tua pen ngaihsun e, ei imagination hi i ngaihsutna tawh maw. Topa Jesu tawh a pai dan a om ding ci e. Tua kei bang omsak ka ap kei a, kei dingin Topa Jesu tawh pai dan a kimu e maw, ei ngaihsutna pen ei zong thei e. Ei bawl tawh mai ciang a ut bangbang kih thei. Ei ang khit ciang nai khat sung tu a cih pen nai khat sung tu ciang ken pen ka muh om e, tua pen ngaihsun lo. Upmawh loh piang suak bat in ah khit ciang kei muh pen hi leh pen. Innkuan hih ten tua pen bang cimtak kei lo dia. Tua pen kei muh pen hi leh amah tuipi om in, tui dan khat om in e maw. Singkung om in tua mi khat om e, tua singkung gei a mi khat om in amah gei a tenbaw om. Ei ang kei pen a lang khat a om kha ciang tenbaw om lo. Om lo ahih ciang a kei pai nuam e, ei ang pai thei lo. Den a pastor pa kiang zong gen in pastor pan tua hi leh nang tui tung a pai mawng ci e. O kei pai lo, ken zong tua ka ngaihsut leh. Ken zong ci, kei pai lo. Ken zong tua hi ngaihsun kha lo kei ciang ka upna neu lua ken ci e maw. Aman, o, aman bel tui tung a pai ding hong sa. Ei ang kei pai lo ken ka cih nading thei lo in. Tua pan a ken bang hi a sawt ciang bang ngaihsun kei hiam cih leh, o, kei ka upna a neu lua hi ve ci e maw. Tua tui tung a pai ding ngaihsun kha leng pen ka upna sang, a sang lam kithei ding e. Tua pan a ken tel in ei ang tua bel mipi, mi kiang zong gen vision mu teng pai vo ci ka bawk uh bel pai kei mah mi tam ci dan hi. Kei bel pai in tua thu gen in siamah nun a sawt lo a ngah ni ci hong ci ten zong tua pen tun ngah maw. Tua in ah tua khit ciang ken pen hi ngaihsun kik e, hi ka ngam muh pen ahi mah tam ci zel, ngaihsun kik zel in. Koih phot ziau e, koih phot in ni guk ni maw, nipi ni uh ka uh tung piang ko dawn a pai in ka thum uh a. Kei pen tua dan a hih, ken pen hih kik e maw, tua dan a hih kik in. Ka hih ciang a bang mu kik e ken, mu kik in hi ka lawmte khat ka naseppihpa mu. Ka naseppihpa mu in tua pen um lo ngaihsutna hi ding hi pen um lo in ei ang amah kiang kong gen nop khat om ci e maw gen. Ka gen a le ken, ka gen a le din ciang man zong um lo e, na mang in cia khong hong ci e maw. Hong nuihsan lehlah e. Ka gen a le hong nuihsan lehlah in tua ka muh pen. A din ciang kongkhak pan hong kileh kik in na takpi maw hong ci e. He na takpi maw ci a man zong lamdang sa lua amah pen a nu pen nasep a bang khat ciang ken amau innkuan thu bel thei vet lo e maw, amah bek thei ki ci kiho kai ciang a. Ken na innkuan thu thei lo tua kei muh kong gen pen ken kong gen maw, a man tawh man lo ken zong thei lo. A yang nang na theih kei le na nu dong pong o ci e maw. A man bel khat ka upmawh khat om ci e. A upmawh khat a man zong gen e maw. Kei pen ka nu nasep a pai ciang pen gim lua ci e. Gim lua in a yang kei pen lai tawh buai lua ci. A nu nasep gim in khit ciang a man pen a nu in hong hu o ci e, a nu an khong. A nasep man ciang huh lo lai cianga hong hu o ci zel ci. A yang ken huh lo kei cianga maw, tua pen nang a mu hinteh, tu nong gen pen bang khat, kei zong bang khat ning hei ci e maw, tua kipan. Tua nang tuate khong mu thei in, zong Lai Siangtho la sim lo nang tuate mu thei. Nang pen hong um zo khang hong ci lai e man pen. Lai Siangtho neng khat ka theih nop ciang ken amah kiang dong zel kei cianga e. Mite pen tua dan khong a muh ding ciang pen amau zong bang khat mahmah hi ci e maw. Antang thungen lianga hi in a yang a mu a le zong tawmcik khat bek mu, nang tua pen mu na hih cianga ci-in lamdang mah hong sa kei in ken zong, aw, kei a tua ka muh pen a ma na hi ta ve ci e maw. Tua na pana Pasian in tatti dan khat hong lak e. Tua le tua zong mu maw, ka muh khit ciang aw zong za in tua aw ka zak pen bel zong zang zong zang ngam nai kei ning e, ken bel za in a yang kam tuam pau dan khat e. Za in a yang ken hih thunget cih khong mi mai a kisiam nai lo i cianga om phot ciau ning e, mai cianga ka hih ciang ka lungsim a om mahmah ciang zang pan ning cih. Tua teng hi na, kong gen nop lai khat ah kei hih pana ua ka pai ding pen hi leh kei ngimna om e khat. Kei ngimna thu um lo mite pen ken koi dana maw, a up theih nadinga proof thei ding a cing, tua pen kei ngimna e. Kei ngimna pi na, tua pen kei ngimna ina a yang ka pai a le mi khat cih mah bang kei pen ka nau a dinga pai, ka nau a piangthak nadinga pai a cih banga a yang ka nau piangthak no in ken nopsa lua a cih dan mah banga a yang kei zong tua mun ka pai ciang bang tua kei hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Topa Jesu zong hih leitunga hong pai lai a e, amah mit tawh a mu tiktekte in zong um lo ahih ciang ei tua a om a mu lo laibu sima tua Topa Jesu om hi ci a, ei tuate in koici um thei mah ding cih tua ka lungsim ah om e maw. Tua Topa Jesu a om a amah tua hun lai-a amah, aw, kei pen ka sepna khempeuh hoih maw, a yang no bang hong um zo lo ci e. Um zo lo, tua a um lote in um lo ahih leh hih tenga ei a mu lo a um lote in bangci up mah ding ci a, ngaihsut ken zong hin tua pana ka lungkia ken zong, aw, a um lote pen a hehpih huai hi ei ci a la hi na maw ken. Tua hi cianga ken zong tan ai non kan tua bel. Tua hi cianga no hih tenga maw, a um tawh a um lo tawh i om a le pen ei le ei zong kingaihsun kik ni la, tua pen a um lo bang ai hi a le hi tena ka bawk uh cih dan, meditation a cih pen maw. Ken bel tua ka hih ciang tua hih ei worship te ngai a, hi YouTube sung bang worship ngai in bangmah ngaihsun lo hi ci om in, tuni a i hih bang hi le tua teng ngaihsun in bang khial kei hiam, Topa kei bang khial kei hiam, tua teng ngaihsun kik kik ding in khit cianga tua dan a hih le teh Pasian in pen lamdang na khat hong lak in teh ci. Kei bang khat hi tua teng. Teti a pang ahi zong khempan a thangah teng hawm sawn kikte zong lungdam hi na. Tuni-in ah dena Nu Lun Li a lungdam kohna tawh kisai in ah vekpi in dingto ni maw? Ka pa in a bau in kuan in thungetna neisak leh maw? Ei mipi in zong i lungsim tawh ngen ni na, ka pa in khupsak leh. Nong zong na vekpi in ah, i vekpi in ah ngen tek tawng maw? Itna vangliatna tawh kidim kong biak ka Pasian Topa, lungdam ung ei Topa Pasian. Tuni tuhun laitakin ah Topa, hih lai mun panin ah Topa Pasian, Pa Mungte innkuan in ah Topa Pasian aw, nangmah ii thupha na piakna US ngam leitang a tun zawh kum 8 kim cinna ahi zongin ah Topa, amau in thupha tampi tak sangin ah Topa, amau bangkua sungah Topa a thupha sannate kiko kiko hi mah taleh Topa Pasian, mipi mai-ah na mai nuai-ah Topa Pasian, a kohnate om a kisak lohna, a kihawmthawhna le Topa, amaute in a hat kisa hi napi-in ahi zongin, amau thangum hatna ahi hun lam a kiphawknate Topa, Tuni in ah hih lai mun pan ah Topa khatvei hong sunkhiatna thute Topa aw, nangmah in ah na za khin zo a Topa, tuni hih biakinn pan ah Topa hong pulakna kammal thute Topa nangmah in ah na tel khin zo hi. Halleluiah, kong biak ka Pasian Topa, amau innkuan tungah a lamdangin Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, a beisa hun ah ze-etna tawh tuamte hi zongin ah kammal no khat pen Topa Pasian aw, ze-etna ahih nak leh innkuan buaina, lawm le ngual buaina tampi tak om thei in, nanzawhna ahih nak leh kitildem nelh thei lel ahi hi Topa. Tu hih ciangin Topa amau bangkua sungah Topa nang na na sem in. Topa Pasian aw, a pa uh Topa, a pa i vaihawmnate tate in ah zite in ah hoih hi ci siamin, zi vaihawmnate zong pasal le tate in hoih hi ci siamin, tate i vaihawmnate zong nu le pa in hoih hi cih siam theihna, kisan theihna, kithutuaknate innkuan nong suahsak nang nei Topa thu kong ngen hi. Maw Topa Pasian, tu bek tham lo in ah Topa Pasian, amau innkuan in ah Topa Pasian nang lamah Topa a thahatte innkuan hong hisak inlan Topa, na kammal sungah Topa Pasian aw, mite kiangah pulak un, soi un cih kammal thu om mah bangin, a pulakna hangin tu pan kipan in ah Topa, a bangkua sungah Topa cidamin, sinnuam lungnuamin, khamuangin ah Topa Pasian, nguh le tang paihlet a Pasian nangmah in ah a nguh a tang a sungtawng dongah a om thute sempoh Topa, nang ingin a hoih bel le Topa a siangtho, sunglam siangthona, pualam siangthonate hong piaksak inlan Topa, innkuan nuamsa in ah Topa Pasian, a nuamsate innkuan ci-in Topa, Kahla khan lian 3 a no 12na sungah minam dangte sempoh note pen a nuamsa minam hong ci ing hi cih kammal thu om mah bangin, nang i thu sungah Topa a nuamsate innkuan na suaksak inlan, leitung thu lamah zong Topa a nuamsate innkuan hi-in, pawlpi mite ettehtakte innkuan nong suahsak nang nei Topa thu kong ngen hi. Topa Pasian, tu bek tham loin Topa aw, amau unau thum hi Topa, camp painate ah Topa, khangno camp painate ah a zak uh kammalte Topa a lungsim ah om sempoh Topa, mite kiangah a hawm khin thei lo le zong amau in a laksiam theihnate hong ngahsak ta inlan, a hop theih sunsunte Topa soisiamna, khat khit khat tungah Topa tangko in a hoihna a thupitnate kizelsakte unau na suaksak ta inlan Topa, mailamah hihte sahsuah loin hih sang a nasia zaw in ah nangmah in nong phunghuhsak nang ding zong Topa thu kong ngen lai hi. Halleluiah, kong biak ka Pasian Topa, lungdam ing Topa Pasian. Nangmah in ah Topa Pasian, amau innkuan in lungdamna in ah a kam tawh pulak bek hi loin ah Topa Pasian, amau in a thatang tawh ngimin tawlin Topa, a pawlpi mite in a nek a dawn dingin ah Topa, haksatna tampi tak thuak in ah Topa, sum le paite tawh lei ziau loin Topa, sepkhiatna a ngaihsutnate in Topa, aw Topa Pasian, hih sepkhiatna thu le pulakna thu le piakkhiatna thu tengin Topa Pasian, ki-it kilemna, mapai daupainate nong suahsak nang nei Topa thu kong ngen hi. Mailamah a kalsuan lai nangte Topa nangmah in lampi kong honsak inlan Topa, tua sangin ah Topa Pasian thupha sang zaw in, na piaksa inn mahmah zong Topa Pasian aw, sungtum pusuakte Topa Pasian aw, thupha vive Topa hong hisak inlan, a kihongsa kongpi nong hihsak nang nei Topa thu kong ngen hi. Tu bek tham loin Topa, sepna bawlna Topa nuamsa in zung thuksak theihna, sangkahna Topa Pasian aw, nuamsa in a pilna cimnate sangte nasiatakin hanciam a, pilna cimnate telsiamnate hong piaksak inlan, ka let ciangin a ka kisik kha ing ziam cih ngaihsutna tawh pilna cimna hoihtakin zonsiamna, nasep a hoih a pha in a zonsiamnate hong piaksak ta in. Innkuan in a cidamin nuamsa in om ka hih uh hangin ah, nasepna lawm le ngual tawh zong nuamsa uh le hong zong Topa lungsim ngim lel a, Topa Pasian a tu hih ciangin ah Topa innkuan sung nuam ka sak uh mah bangin sepna bawlna lawm le ngualte tawh nuamsa in, company-te in a nasep ing Topa nisial in ah overtime pan kipan ah a tamsak ahi zongin sepzawh bawlzawhna, cidamna, thahatna, sinnop lungnopna, khamuannate nong piansak nang, nong tunsak nang nei Topa hih lai mun pan thu kong ngen hi. Tu mah bangin sangkahte mahmah in zong Topa, a sin uh thu le la le a sang siasia mah le Topa a lawm ngualte tungah nuamsa in zung thuksak in ah Topa, zing ciangin a sangkah angte lawpin, a lawpna in a lai et cingteng le Topa Pasian a lawmte tung pan, a siasia mahte tung pan thupha a zak angte tawh a lawpte nong suahsak nang nei Topa thu kong ngen hi. Topa Pasian, Pa Mungte bangkua in ah Topa Pasian mailamah Topa ai ciang ngel liam Topa, a ngelna bangbangin ah Topa matut gualzawhnate na tungsak ta in. Lungdam ing Topa Pasian, tuni in ah Topa, amau innkuan in kong kikonate ah Topa, a uang lei a val lei om le Topa mawhmaina hong pia ta inlan, amau i Thupna, sawmna, ngimna, ngelna bangin ah nong tangtunsak nang nei Jesu na min suangin thu kong ngen hi, kong biak ka Pasian aw. Eite ti a pang zo nai lote hong mailamah Pasian hong kepna, hong ompihna, thupha hong piaknate apta ti a pang zo dingin mimal kim Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah i hunte a banah paito tawngin ah thuyaksakna. Lungdam huai ei mate. Topa'n thupha hong pia, i pawlpi in thupha kingah mahmah. Pasian in amah tawh kinai zawsak semsem in khangnote mate. Hih ciang hong tonpih in a masa in Topa tungah lungdam ko masa hang. In ah nungkal ko hi a upa meeting nei in ah tua tu thuzaksak ding a kong dinna thu hi leh Thanksgiving ding mate, a masa pen ah Thanksgiving pen tukum Topa'n thupha hong pia in ah hih i pawlpi in maw Thanksgiving kinei ding hi cih maw. In ah pawlpi in ah Thanksgiving kinei ding a, a ni pen November kha 25 maw, Thanksgiving ni mah hih biakinn ah tua Thanksgiving kinei ding hi. In biakinn pen en 12 pan a tungsiah mate i man ciangciang kizang thei hi in ah, tuate la pen a sa nuam mate sak zawh zahzah a tam thei pen la pen tua munah kisa thei hi in ah, la sa nuamte in Bosco tungah a tam thei penpen in ah la na ap un cih tua hong zasak hi ung in ah, tuate a banah tu a Thanksgiving sungah mate nek le dawn ding tawh kisai pen Pa Ngote le hiah Pa Kimte in maw amau innkuan nih in ah nek le dawn tawh kisai pen amau in a beiteng hong sik ding cih in ah amau tungah nakpi takin kilungdam hi mate. In ah an huan meh huan tawh kisai pen mate tavuan hong la ding in ah khangnote, khangno a kici khempeuh ki-ap hi cih tua hong zasak ung ei. Khutbetna tawh muak lai ni in ei khuai. Thupi mahmah mate hihte pen. In ah nakpi takin lungdam hang. Tua takte a nihna ah thuzaksakna kong neih ding un, pawlpi calendar mate i bawl zel hi in, tukum pen kibawl lo ding ahi zong Google Calendar pen tua pen hong kibawl to ding in ah, bangcik ciang cih om nai lo maw, tua pen kibawl ding kingaihsun hi in ah, i group sungah pawlpi calendar pen mate hong kihih ding, phone pan a et theih ziauziau ding, tua bawl ding kingaihsun maw. In tuate December kha ni 4 ni mate khangnote tua a thumna hi in ah, tua pen khangnote in sapna ngah maw, hih Mangte kiangah khangnote pai nang tawh kisai pen tua munah khangnote i a kisap a beiteng pen pawlpi in kisik ding hi cih. Tua zong khangnote in khutbetna tawh na muak vo. Mate Topa nasepna, mate Pasian nasepna pawlpi min tawh na kalsuanna uh pen Topa hi pen Topa deih hi in ah, mailam ah zong a om le zong na sang zelzel un cih hong hanthawn zaw ing mate kei lam ko lam panin ah. Tua takte Christmas le kumthakte zong nai mahmah mate, nai to mahmah ahih manin ah, a la ding a om kei a le pen pawlpi in kila ding maw. Ahi zongin ah la nuam ung, ko hih hong la nuam ung, hong hih nuam ung a ci i om a ahih leh, upapipa kiangah kumthak ahi zong lungdam bawl a la nuamte in na theisak un cih tua a kitheisak hi hang mate. Tua teng hi in ci ei, lungdam mahmah, thu zaksak kei, kong zaksak theih pak dingin tua teng hi in, lungdam ei leh. Kei hong thu zaksakna in cia lai at puai zaksak tawh kisai kong behlap nop in ah, Pa Kimte, Pa Ngote in pen amau ngaihsutna vok ngawh sawm hi in maw. In khangnote in ah a meh huan na khat teng tavuan lang a cih ciang kizui in ah, a vok ngawh hong pen November sa 20 ni ngo khan um ing in maw, tu pen 14 ni in Nipi ni maw, 14 ni Nipi ni in ah khangnote in Pa Kimte, Pa Ngote tawh kicontact leu cin nai a ya kipan a koi ci hing cih pen tu le nong ung in a vai siang hi cih tu kei kong behlap nop hi, tu teng lungdam. Lungdamna thu vive hi mate, Thanksgiving bang kei theih a khat vei na ding hi pat hi takah a ni le na bawl pen a khat vei na ding hi na lungdam huai hi. Tua ni singsong service dan hi ding hi mawk in khangno khempeuh a manlang thei thei, khangno hi lo, nupi papi, pawlpi mi khempeuh A tawm pen la dawng 20 bang om zo leh maw. Boss U kia a manlang mahmah na pia leu cin. Kei bang mai kal sa ding ka cih hi na, ka sak ding pen sa lo kei ding, tua ni khet to ding. Ka sak lo ya sawt pian ta maw ngai ciang a. Nop ci mahmah in ci mate, khangnote zong a sep ding zong sem, a nek ding bek hi lo mate. Sep ding ciang kipial pial lo ding, nek ding ciang a tung cih dan hi lo. A sep zong sem ding, nek ding maw. Ina, i hunte a bana pai to ina, tu sumpi la, Galhem 38, sumpi hong apsak ing, Pa Lang Sial Thang. Tua ciang a bana zom to so tawng na mihonpi la, Galhem 354, a huam sung etsak ing, Nu Man Khan Cing, a huam sung etna i phawk ing, a nung ama birthday, piang nu ing zong, phawksak tawng cing theisak ing. Na thuphate sim ding hi, khat khit khat ngaihsun ding pen, Pasian in na tampi hong pia ngah thei pen leh, na nek ding le na piak ding zong hong sik lailai ahi ve. Pia in mi nuamsa na hi lam kithei ni teh. Pia in, pia in, ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim hong dim hi. Pia in, pia in, na lungdam, na lungdam ding hi. Meigong nu sathau um sung, sathau sawlkhat zong om lo. A piak manin thupha luang a za tampi. Ka sum tawntung sathau um, sathau tawh kilawm nawn lo. Nang zong pia in Topa hoihna mu ding hi. Pia in, pia in, ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim hong dim hi. Pia in, pia in, na lungdam, na lungdam ding hi. Sumpi am ni. Aw Topa, kal khat sung tawntung ka sep ka bawlna uah nangman nong cing nong kem a, tuni na nipi siangtho ni kong pai uh ciang Topa, ka pumpi bek lo nong piak sepna bawlna pana nong piaksa hi. Topa, sawma khatte zong, sumpite zong, cipiaknate na mainawt kong ap uh ciang a siangtho namcin nong sansak ding le kizat a kizekna nangma deihna banga, nangma deihna banga kizang a kizek nong suahsak ding nunmuan nang suan nang nisihna bangtan ka Topa Jesu min tawh na khuak muan uh sung kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Topa zahtakna tawh vekpi ding to tawng maw. Nuntakna tuipi tungah huih nun ciangin, si ding ngaihsun in na lungpiang ciangin, thupha khat nunga khat na ngaihsun inla, Topa in tampi lungsim sungah ngen tek in a gingkhia in hong ngen ing. Topa Pasian, lungdam ung Topa aw, tuni a masa in ah na biakinn siangtho sungah Topa na tate guahzum meikai hi mah ta se leh nangmah min phat thei dingin Topa hih zah nong kaihkhop manin na tungah lungdam in na min siangtho kong pahtawi uh hi. Topa Pasian, nangmah in Topa na tate leitungah Topa aw, cidam ludam le Topa Pasian a nuamsa dingin nong deih hi. Pa Pasian, tu laitakin Topa aw, leitungah Topa om hi Covid natnate Topa aw, nangman hih leitung pan nangman hong hawlkhiatsak ngiat ta in. Topa Pasian, hih natna thuakin om mi khempeuh zong Topa aw, damna hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, nangmah in Topa thuman le citak na hi a, Topa a kinenniam mite Topa lamsang nuamin Topa a kisimmawh mite Topa Pasian a kem nuam Pasian nangmah na hi hi. Topa Pasian, tu laitakin ah Topa aw, ka Kawlgam uh ah Topa gal le sa om in ah Topa aw, Topa Pasian, khat le khat Topa aw, nangmah in thuman lopi in kisimmawhna, kisatna, kimatna thuak mi tampi zong om hi. Topa Pasian, nangman democracy deihna hangin ah Topa aw, nangman mi tampi takin a nuntakna piakhia uh hi. Pa Pasian, ka gam sung uh a dingin zong Topa thuman le citak tawh kote a dingin thu hong khen inla, Pa Pasian, migilote hong suksiatsak in Topa aw, thuman le citak tawh Topa aw, ka gam uh hong ki-uk kiksak in. Nangmah i sathau nilh Topa aw, kumpite zong nangman hong guan ngiat ta in. Pa Pasian Topa aw, nangmah in mizawng daipamte Topa aw, nat le sat thuak bek tham loin migilote i simmawhna le Topa aw, aw Topa Pasian, amaute i bawlsiatna thuak in ah Topa aw, gam sungah Topa, Kawlgam sungah mi tampi tak Topa a hehpihhuai mi tampi takte om hi. Dahna le kahna awgingte Topa hong za inla, ka khituite uh hong nulsak in Topa aw, nangmah in thumanna tawh Topa ka gam uh Topa Pasian nangman hong vei kik ta in. Topa Pasian, nangmah in bek tham loin ah Topa, tu-in Topa aw, nangmah in na tate hong it mahmah in nangmah tawh kinai semsem dingin nangmah in nong deih ngiat hi. Topa aw, tuni-in teci pang tampi takte le Topa aw, nangmah in hih khangno kem sungah mi tampi nangmah tawh kinai zaw semsem Topa ka zak uh ciangin zong nakpi takin ka lung uh dam hi. Topa aw, hih khangnote nuntakna Topa aw, nangmah tawh kinai zaw semsem khangnote, mite adingin limpha a suak semsem khangnote hong hisak ngiat ta in. Aw halleluiah, Topa Pasian, nangmah in hih pawlpi sungah Topa aw, nangmah in hih pawlpi mite Topa aw, thupha hong pia ngiat ta in. Ka kisap uh siate zong nangman hong guan ngiat ta in. Tuunote kimawk vaksak lo a Topa a cing khat kikoih gige ahih mah bangin, tuni-in nong it Topa aw, na tuuno ko na tate zong Topa, nangma kha lamah Topa, taksa lamah hong pattah ding Topa aw, sia hoih, nangmah in na sathau nilh ngiat pastorte zong nangman hong guan ngiat ta in. Topa aw, nangmah Topa kong upna uh hangin Topa aw, vantung bekah thaman sang hi loin, vantung bekah thupha ngah ding hi lo a, leitungah zong thupha sang ding, thupha ngah ngiat dingin nong ciamteh hi. Tua ahih mah bangin Topa, nangmah hong um Topa aw, na tate a diakin tuni-in hih lai munah om na tate khempeuh, nangmah in vantung thupha bek tham loh, leitung thupha, cidam ludamna, daupaina thupha, sepna bawlna, Topa Pasian, nangmah i thuphate hong pia inla, nangma maipha le nasep silbawlnate zong Topa, lawhcin diakna thupha Topa, makaite maipha ngahna thuphate zong nangman hong pia ngiat ta in. Topa Pasian, nangmah in ka tate tungah pilna, siamna, theihnate zong hong guatsak in. Nu le pa zahtak siamna, nu le pa Topa aw, nangman a telsiam tate hong suaksak bek tham lo, nu le pate zong Topa, tate makaih siamna, pattah siamna, thuhilh siamnate zong Topa, na tate tungah nangman hong guan ngiat ta in. Pa Pasian Topa aw, nangmah i Topa kong upna uh, Khristian mi ka hihna uh, mite tungah Topa aw, a kigen hi loin ah, ka gamtatna Topa, ka luhekna uh, Topa Pasian, ka kampaunate un Topa, mite ading limpha suakin, hihte pen Pasian thuzui mite hi cih zah dongin hong theihkhiat theih nadingun, ka gamtatnate khempeuh limpha hong suaksak ngiat ta in. Topa Pasian, Topa, hih ciang dong nong tunpihna uh hangin zong lungdam ung. Mailam ka nuntaknate Topa aw, tai tampi takte ah Topa, nangmah in thathak hong guan a, nong ompih lai ding utin, Topa aw, nong piak thupha khempeuh hangin lungdamna thu kon ka neih lai ka hun ka vai uh Topa Pasian, tuni hunte khempeuh a kipan na khutkuak muanhuai sung ki-ap ung Topa Pasian aw. Khangno la pawl maw? Tho inla tangin, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi hong tangin, ma ciang hong suan ding. Khimkhua hong zing ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tang ding hi. Lametna bei ta, thumin tau in ka om laitak, a kom hiauhiau vanglianpa aw ka za. Leitung mitsuan ken la, tunglam hong vei to in, na mu nai lo thuliante kong lak ing ci. Tho in la tang in, na khuavak hong tangzua hi. A nungta Pasian vangin hong tang in, ma ciang hong suan in. Khimkhua hong zing ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tang ding hi. Tuipi tung a zing tembaw bangin ka pai laitak, huihpi tuihual kilok teng hong nawk e. Hong nuai gawp laitakin To Jesu ka sam a, huihpi tuihualte khempeuh beng mang khin ta. Tho in la tang in, na khuavak hong tangzo hi. A nungta Pasian vangin hong tang in, ma ciang hong suan hi. Khimkhua hong zing ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tang ding hi. Kithuah theihna ding gitlopa in hong kem thei e. A kham gawp zel buaina teng hong nawk e. Zangmah lai kum tung pan puan bang sia zangmang teng, ka khuavak khang thei lo ciang mei bang thei ta. Tho in la tang in, na khuavak hong tangzo hi. A nungta Pasian vangin hong tang in, ma ciang hong suan in. Khimkhua hong zing ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tang ding hi. Tho in la tang in, na khuavak hong tangzo hi. A nungta Pasian vangin hong tang in, ma ciang hong suan hi. Khimkhua hong zing ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tang ding hi. Sungpi hong apsak hi zong, a huam thu hong etsak hi zong, la pawl hong saksak khang lote tungah nakpi takin lungdam hi. Tu-in ah hunpi sap ma-in ah kong gen nop khat, tawpna thu le a huam, sorry, tawpna thu le a nek thungetna hong neisak ing, U Pau maw, U Pau in neisak leh. Tu-in ah eite ngaklah mahmah ei hunpi hong zang ing, Lia Cing Tung Piang, amah le a zang ing Kha Siangtho i muakna khutbetna tawh muak tawng. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Mate tu-in ah i vekin ding masa ni mate. Ding ding in ah mate tu-in ah ken pen halleluiah, halleluiah, halleluiah ka ci a, no amen ci ding, deih taka awng ding, bang hang cih leh pen ei mi tam lua mate. Pawl dangte, mi pawl dangte pen mi tam lua i ciang a pen damdam a amen a cih leh ciang papa pen ngeih lua. A yang a pen ei pen mi mate kitam khol lo i ciang a pen mi pen amen a cih leh pen amen ci keu ding maw. Ready? One, two, three. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khatvei. Ok, lungdam ei, tuna i vekin tu kik ni leh. Ok, mate tuna pen, mate, thugen i kipat mai nu tung hunpi pen i ngak ngak, mate ci, i ngak lah lah mahmah ci, mate na ngak lo tam bel ken thei lo maw. I ngak lah mahmah bel kici pong ina, a yang pen, tuni a thugen ding pen kipen lawp mahmah maw. Hina, tua khit ciang hina tuni in, mate hi dan ina hunpi ka ngah pen zong hampha kisa in no zong hampha uh teh. Bang hang hiam cih leh mate, tu kal pen ka birthday la hi si. Tua khit ciang a kikhop kong pai lo zawh pen kha khat val ta maw. Tua ina kong kikhop kik ni la hi si. Tua khit ciang ina camp a mate, camp a ni thum bang, ni li zan thum hi ina tua pen, tua kong pai khit ciang a mate hunpi ngah lailai. Tua hang a kei pen ham, no pen hampha bang hang cih leh tuna pen kong gen ding, kong pulak dingte pen mate, Pasian hoihna ka muhnate pen no zong za kha ding mate. Ko pen a pai ko bel gim, ka ci ka sau zong gim tawl lua, a yang pen no pen bel hian na tu hithiat mate, no zong, no pen bel tun a ngai hithiat ding hampha lua mate. Tua khit ciang ina, tua bek khit tham lo ina tun kei hong ding ka hih man mate. Kei tuni hunpi hi kei leng pen no khat teitei hunpi ding na hi ve maw. Ei pen thugen kisiam ahih ciang a pen hunpi pen bel, ei bang a le, ei hun hong tung ding pen kilawp khol lo mate. Tua i ciang no zong, tua hang a zong hampha mahmah hi uh teh. Tua ciang kei pen, tua hong gen nuam ing. I hun zong pen hong sau pian ina mate, bangca le Lai Siangtho mun thum khawng bel hong kiging ina, ahi zong ina, tua Lai Siangtho gen masa zaw ding maw, ahih kei leh mate, camp sung pan ina mate kong ngah, Pasian hoihnate gen ding. Ci ina, dena mate, kei ka tut kawm ina, dena kei le kei debate maw, debate ina tua ina, bangbang le ci ina mate, camp pan ina, ka ngah mate thuphate ahi zongin, Pasian hoihnate ahi zongin, a tuamtuam mate, hong gen masa ning. Bang hang hiam cih leh ka nu na pen mate, camp a i pai ciangin mate, Pasian hoihna i muh ciangin a mate, tuate pen, i zatzat kia mate, i thak kia, them bang a le kal khat kal nih kha khat khong i koih a le pen tuate pen hong mang thei ci mate, tua dan a mang zau ding pen ut lo maw, pammaih lua, pammaih lua i man ina mate tuate, hih Lai Siangtho kong gen man, mate ka kigingsa kong gen man kei le zong phamawh kei mate, tua teng hiah leng zong thupha ngah lua hi ni. A pat masak ina mate, bang pan hong pan zaw den ding ka hiam cih leh, en pen mate, Pasian pen nambat khat a koih ding kici den mate. A ci lo i om na leh. Khut lam zau lo ni i cih kei a leh. Om lo mate. Ahi hang a, ken zong ci lua e maw, no dan ma Pasian pen nambat khat kici den. Ahi zong ina, ngaihsun kik le hang pen. Khat veivei ciang ina, Pasian pen nambat nih nangawn ah zong i koih lo hun zong tam mahmah hi. Tua pen kei pen koi teng pan phawk kha ka hiam cih leh, tua camp pai ding pen nidang pek a sia gen ina, hong gen e maw, camp om ding tua ciang pai om ua piang nu ci ina, tua pen fall break sung hi ding ci ina, kei zong aw leh ci. Lawp lua e maw, ka lawmte kiang bang gen e maw, pai ni maw ci ina. Khang ka naute kiang zong pai ni maw ci ina, lawp lua. Tua tawh, hong tung dek ina, sia gen a hong ho le piang nu, na register khin na hong ci a, kei zong, cik tua ni ding hong ci a, kei zong, ka calendar ka le amau i fall break tawh, ko i fall break kibang lo. Ko pen sang khak lo, amau a khak hang pen. Tua kei zong, ka lai sim ding la tam lai phi ding la, om ciang kei zong, kei bel tu hong pai, tu kum bel hong pai zo kei ning ei, mailam ciang ci ni ei, ka lai phi ding zong tam ko sang kikhak lo ci. Tua ka cih ciang a pen, bang, tua ka cih nopna bang hiam cih leh, tua teng pan ina, tua teng a pen ken tel lo mate. Tuna pen kong genna bang hiam cih leh, tua teng a pen ken pen Pasian pen nambat khat na ka koih loh hang pen kitel maw, dena pen, tua kitelsak. Ina, i lai, tua laitak a thupi pen, ka lai ci ina tua pen, ka lai pen nambat khat na koih kha mate. Tua ina pai sawm vet lo, pai sawm vet lo ina, dena ka nu na gen mah banga, sia gen in pen hong deihsak lua ina pen lai hong khak piang nu, hong ci, hong ci ci ina. Tawpna ciang kei zong, bang ci a le ci, ka nu kiang nu hi sia gen in hong ho ina, nong pai dia hong ci ci, ka pai dia, kei la ka lai hih ding om ci, tua dan teng tawh. Ci ina tua tawh, Pasian in, mate, a hun cing, tua ciangin Pasian in pen ama i hoihnate hong musak kik nuam, mate, amah tawh kei pen kinai nuam mahmah napi kinam, kigamna tektek hong sa ih manin mate, a hun lap ina ko pai mate, ka pai uh ciangin a tua ko pen, ni li ni, ni thum ni sun a tung, nitak ciang a kipan pen hun nei pah ciahciah tua camp sung a pen Siamah Zamnu tawh Sia Cin mate, amau tawh gal in makai ina, tua teng a pen ka muh pen tam mahmah mate, tua teng a kong hopsop ding a khatna bang hiam cih leh khangnote, a khangnote uh pen mate, a kum uh zong pen 25, 26 mate, kum tam lo vet lo, a khangnote uh pen, tua pen a khangnote un, tua camp, sung khempeuh mi 120 val amau i a lupna ding a neng a tong amau in ulian ci khong om lo, khangno camp ahi ca, youth camp ahi ca pen ulian ci khong om lo, amau tengin mate bangca le vaihawm sitset a khangnote uh pen nasia lua mate lungduai cih taka zong lungduai. Zong ahi bangca le a khangno makaite pen lungduai cih taka lungduai mah bang ahi a nungzui mate a khangnote zong pen thumang cih taka mang mate tua pen ken ka muhna a khatna hi na. Tua khit ciangin zong pen tua camp sungah pen mate ko Pasian in ah a hoihna a tuamtuam a hong musak in ah tua lak panin ah kong hopsop nop ai le na ka naute na a cih mate meditation tua pen, tua tengah khangno khempeuh in zong thangah pen a gen maw. Bang hang hiam cih leh tua meditation ah pen amau in ah, ken zong khat vei, ken zong pen nidang a hih ngei tua dan a Pasian tawh holim khopna ai kei le pen ei a ding bang hi le pen ei thu um mite mate, thu um mite in pen Pasian tawh holim khopna mate, hun lak khopna, daitaka hun lak khopna ci-in ah i hih Buddhist lamte khong ai kei le pawl tuamtuam mate, tuate na pen zong meditation pen ei i lung, mentally emaw hih i lung buaina khong a tam luat cianga pen, stress khong a tam luat cianga pen mate, hih a tua stress teng relief nading ci-in ah mate bang dan a daitaka omna hi tua dan hi na. Ahi zongin ah mate, ei thu um mite in ah pen tua dan tampi lakah i hihkhelh loh ding mate, ken ka hihkhelh nidanga hoih ka sak, ken man in te ka cih pen tua teng ka tung ciangin ah a man lohna pen bang hiam cih leh tua pen amau hih i biakna dang ai kei le biakna nei lo ten pen music dan tua pen ngai leng pen mate amau pen tui luang deuhdeuh a cih dan khong ai dan a lu tua dante pen a hoih vet lohna pen i siamah Zamnu in gen maw, tuate in pen ei Christian te a dinga pen hoih lo maw. Tua hi na, tua i ciangin ah, tua dan ei pen khangno i hih cianga tua dan khong kihih kha thei maw. Tua i ciang tua pen i zat ngei vet loh ding, Lai Siangtho tawh bek i hih ding maw. Tua hong hawm sawn nuam ing. Tua khit ciangin ah mate tua teng panin ah a zing ciangin ah ko pen Lai Siangtho mun khat hong pia e maw, tua pen minute 15 bang hi na group khat ah hong koihsak in ah tua pen hong simsak, tua pen Lai Siangtho mun pen bang a hiam cih leh Johan a lian 1 a neu 1 pan 18 sung hi na. Tua Johan a lian 1 a neu 1 sungna bang hi leh pen ken nidanga pen sim in ah ka sim cianga pen tel zo vet lo. A bang cia le ci kei, hi dan a a luat ngah ding bang hi leh pen luat ngah thei vet lo, tel zong tel thei lo. A yang tua ma a pen siamah Zamnu in ah pen Lai Siangtho i sim ma a ci-in ah thu hong ngetsak, thu ngensak phot maw, hong ki-apsak hi a Lai Siangtho tel nading ci-in ah. Tua hi na, a tua khit ciangin ah tua teng pan ka tel khelh lian bang hiam cih leh tua lai, Johan a lian 1 a neu 1-na pen a kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na om khawm a, tua thu Pasian ahi hi ci. En leng pen bel, tun pen bel baih luai. Ka ngaihsut khit ciang hi lawmlawm bang tel thei lo ka ya ci e maw. A hianga pen nidanga pen hi leh pen i ci bial bawl sa luai maw. Tua hi na tua i sam, tua teng pan bang hang hiam cih leh a kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na om khawm a, tua thu Pasian ahi hi ci mate. Hih Lai Siangtho sung en leng pen a kipat cil pekin mate Pasian tawh thu om maw. Pasian thu, hih a pen Pasian, hih a thu om in ah, tua thu tawh Pasian om khawm, amau nih a pen pum khat cihna hong gen. Tua khit ciangin ah, en suksuk leng pen, tua khit ciangin a nihna pen, tua hi a kipat cil a kipanin thu le Pasian na om khawm hi ci maw, tena kong gen na om khawm. Tua tawh a thumna pen Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a, a piangsakna khempeuh thu tawh loin a kipiangsak khat beek om lo hi ci. Pasian in na khempeuh pen thu tawh piangsak ci mate. En leng Piancilna bang en leng pen Pasian a kam tawh mate thu pe zauzau le pe piang mate, tua thu pen a cihna pen Topa Jesu, Topa Jesu, thu pen Topa Jesu. Thu lo a bangmah a piang om lo, Topa Jesu lo a bangmah a piang om lo mate, tua i hihna in ah. Tua a nuai en leng, a lina pen nuntakna a nei khempeuh in tua thu tung panin nuntakna uh ngah a, tua nuntakna in mi khempeuh tungah khuavak hong tonpih hi ci mate, khuavak. Tua in ah tuni in ah kong tel thuluai le khuavak mate, khuavak hi in ah. Tua nuntakna khempeuh in tua thu tung panin nuntakna uh ngah a, tua nuntakna in mi khempeuh tungah khuavak ci. En i nuntakna pen mate, ei a hi lo, i nuntakna pen Topa Jesu pan, thu pan mate, thu pen Topa Jesu manin i nuntakna pen Topa Jesu panin ah i ngah hi in ah, tua Topa Jesu pen mate khuavak hong suak ahih manin khuavak hong suak mate. Tua in ah, en suksuk lai leng pen tua khuavak pen khuamial lakah tanga khuamial in tua khuavak a zo kei hi ci. Tuna en leng pen mate, kha veve ciangin i nuntakna mate ze-etna cih pen, ze-etna ci leng pen a sang thei lo zong ki-om e maw, ze-etna pen, ze-etna cih pen thu, ta a bang khat lote hi, kici thei a zong hi na. Om mah, ze-etna pen om. Khuamial, khanin cih khong pen a um lo zong, so khanin cih khong a um lote hi ci. Om mah, Kha Lai Siangtho in zong khanin cih khong gen. Dawimangpa cih khong a gen. Pasian um in ah dawi um lo pen hi thei lo maw. Dawi um in ah Pasian um lo ci leuleu la hi thei lo. Tua hi ciangin Pasian i up le dawi um cih zong i up theih ding mate. Dawi i up a le Pasian um cih zong i up theih ding mate. Tua hi na, ahi zong hi na, hih tengah pen mate, khat veve i nuntakna ah pen khuamial i cih ciangin bang ciam cih, khuamial ahih kei leh lungkham, depressed, stress ahih kei leh in ah i ma pai lo mate, na hi tak, i tumna pen tum zo lo, lungkham cih pen tua teng pen khuamial mate, khuamial hi napi in, ahi zongin ah mate, ei mihingte na pen i haksatna tua khuamial mate, dawimangpa ahih kei leh pen ze-etna teng pen mate, tua khuavak in pen zo zo mate, cih pen, hih teng panin ah ka thangah mahmah, ka thangah mahmah na zong hi na mate, tua, hi na, tuna tha kong piak na mate, hih Lai Siangtho tungtawn in ah i nuntakna mate, bangzah takin kum bangzah dong maw, haksatna i nei zongin mate, lungkhamna i nei zongin ah a hun lapin mate, tua khuavak delh poh leng mate, khuavak in zawh lah nei lo mate. Tua cih pen ong bangci hong hawm suam nuam ing. Tua khit ciangin ah hih khuavak khuamial tawh kisai bang i ka khempai panin ah bangci lem na le mate, tabaw pau ka hiam cih leh, nidang lai pen gen kik leng pen kei pen, Pasian phat ding cih khong pen, bidan worship mi i thangah zahzahna khong pen nuamsa ngiat e maw. Suakta nuam ngiat in ah. Tua pen ka suaktat ding ciangah pen ze-etna cih dan pen lut den in ah. Lut den, lut den, lut den cih ciangah zong tua dan ei pen hih dan pawlpi khong a la kikhawm ngei lo, hih dan pawl i kikhop ciangah la mate hih ei teng lingleng bek mate, lingleng bek i hi ciangah pen tua zah thangah luatna cih zong ahi zongin ah, khusei cih dan khat khong i pai ciangin pen mate, ka, bangci le, ze-etna hi lo in ah ka sungah pen mate, worship khong nuamsa, bang tha ngah lua mate, suakta lua hi leh pen khanin khat ong lut in ah tua in pen mate, a tawh a vek a mate, ka nopsakna teng khaktan cih dan hi na, tua pen nidang a kipan pen ka theih zawh vet loh mate, tua camp ka pai ciangin ah ken zong Sabbath zam nun tua dante pen bang ci hiam cih leh tua khuamial lam, tua khuamialte pen i sungah mi khempeuh in pen mate, i sungah a hoih lo dawi pen kinei kim ci. Pawlkhatte pen hi leh pen tua dan khaninte pen i sungah a om pen pawlkhat pen bangmah i dan amau bang a le, okay, a leng hih pumpi in pen five sense mate, nak, i nak in namza thei, mu thei, i mit in tua ciang kiza thei, kipau thei, tua dan five sense kinei maw, mihing khat in. Tua mah bangah i sunga om Kha Siangtho in zong tua dan mah a, i pum dan mah a kinei. Tua hi na i sunga pen tua five sense khi mit dan, khuamuhna, zakna, bil tua dan a nei om in ah, tua pen tua teng pen khanin a vom bekbek a om cianga i pumpi pen bangmah hi lo mate, i pumpi pen bangmah thei lo, cidam lua, i pumpi pen a paipong hang pen a sung, i sunga pen a ci na na lua e maw. Amah, tua khaninte pen koi dan a pai hiam cih leh pen, dena ka naute na gen i kampau, gen dena tulai, F words cih khong mate, tua bek tham lo in ah, a hoih lo kampau limlim pen tua in ah pen na lut, hih sungah pen na kikhol, tua pen dawi Satan dan a na om in ah na kikholkhol, na kikholkhol, tua pen a tawpna ciangah pen tam lua. In ah tua pen en thei kha lo, tua pen en nuamsa lel pai Pasian tawh. Ei bel Pasian ki-um, Pasian tawh kinai bel a kisa zong om in, pawlkhatte bel Pasian um, Pasian thu um lote bel zong bel om. Ahi hang ei Pasian thu um lak mate, ei Pasian thu um ahih ciang Pasian thu umte lak a gen leng pen khat pen in ah amau i nuntakna pen hua ci luat ciangah Pasian tawh kinai ding ong sawm, ong sawm in ah, ong sawm ciangah mate ki-ap, thu ngen, Pasian tawh kinai nuam ing a cih ciang amah i a sunga tua a vom bekbek in a um pen khuavak a tang kiukiau, ama sungah pen khuavak a tang cilik khat hong om. Ahi zongah pen a sungah a vom pen amate khuamial pen bang khat luai ciangah pen tua a khuamial ten deih lo, khuavak a om ciang nuamsa lo. Pasian tawh a kinai ciangah pen tua a dawi teng pen nuamsa lo. Kibang khat bang a lem hi danah nawngkaisak mate, tua in pen hong telsakna pen kei pen nidangah pen en pen aw Pasian kikhawm inah, okay, lasa tua tawh ciah tua mah kikhawm lasa bangmah kilamdangna om lo, kum tampi kiteek ding bang hita mate, bangmah kilamdangna la om se lo. Pasian thu hi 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 ci lah gen thei bangbang lo mate. Tua hinah ahi zongin Pasian tawh i kinai ciang i sungah khanin a pen tua a tang hong om ciangah pen mate worship ciangah, worship tak pen i kha pen Pasian tawh kinai taktak tua a tang kiukiau in pen tua khuamial ten nuamsa nawn lo. Tua pak kitom tua takah pen amah i kei kiang bang gen lang no thei lo ni ciang khi a sungah a kisel pen hi ci pai to nuam, pai khia nuam ta i pumah a hoih, i pumpi a tun bang cia le thu um khat in pen na hoih lo mate. Bang cia le leitung nopsakna mate, tua teng in i pumpi in a khal laitak pen ei kiangah tua khuavak om nai lo cihna mate, tua pen hong kilangsak mate. Tua hinah tua khuavak om ciang tua a nin teng pen pai khia nuam ta, i sung nuamsa lo, sasak cip em aw i sungah. Tua pen a pai khiat nuam ciangah pen ei pen hua ci gawp tua hinah, tua hi ciangah, tua dan i thuak ciangin mate, hita khangnote kei bang pen hileh tua dan ka thuak ciang a tawpna ciang bang ci ka hiam cih leh, aw, tun pen hi dan worship ziahziahna pen om hithiat lel ning ei mate. Dana, suakta nawn kei lang kia ding pen bangmah biakta nam lo ding ci tua pen ka khensat sa em aw tua hinah, bang a le tua ZBCA khawmpi lai zong a kei pen a mai-ah ki-ap ci lang tua ta zong nuamsa lo, tua kipan pen ken bang khensat em aw. Hi dan crusade khawm ciang a mai-ah kong ki-ap kul nawn lo, kei pen damdam a a nung ah hi dan a om hi ciah leng pen bangmah ci nawn lo ding ci mate. Tua pen, bang ci dia le sia ten zong na thei hi lo dia. Tua dan pen, kuama kiang bel gel lo em aw, tua pen ka nute kiang zong ka gel lo hi na, tun Pasian in hong sawlna khat hi lo dia. Tua hinah, tua hinah ka cih hinah tua ka pai ciangin a veka telsiang em aw bang, kei Pasian tawh kinai napin pala khasia em aw, Pasian tawh phat ding a ut lo hi lo inah, Pasian phat nuam, Pasian phatna zong nuamsa mahmah napi inah phat thei lo mate. Tua cinah khasia bang khasia mahmah em aw, a yang tua ka phawk ciangin ah, aw, ka sungah mate, leitung nopsakna pen mate, bang ziam ci, bang ziam ci leh, leitung nopsakna na lunggulh laiteng mate, kei sungah pen i Topa Jesu kei tawh, kei tawh tua dan a kipawl thei taktak hi nai lo ci em aw, tua teng pan, tua ka ngah, aw, kei pen leitung nopsakna pen lunggulh lai lua mate. Pasian tawh ka kinai nop hang pen hi dan a, bang ci dia, hi ci na, khau kikai tawh kibang em aw hi ci. Hi lam ba hi lei, hi Pasian tawh kinai nop lai hi ci. Tua ciang hi bang a le, leitung nopsakna lai hi ci kikaina pa a lai a pen kikim ci ve maw, bangmah thu lo khat a hi ci kikim hi ci, hi lam a puk zal kha ve lai hi ci, hi ci, hi ci, hi ci, ci a, ei zong in tua camp panin mate, tua khuavak i sungah hong lut nading, hong pai den ding, tua dan na pen hong lut den ding mate, hong kici den ding, tua ciang a ei le ei pen ki hua ci i pu siansuah den ding mate, tua teng, phawk thak ci ding hiam, Pasian in a mate, tel theih theihna mate, tua teng hong pia in a, tua teng zong hong gen hi ning. Tua ciang a dang om lai na le. Tua khit ciangin a, tam mahmah hi ven, a yang bang cia lem, ka gen nop pen tam lua ahi zongin a, bang teng gen kei leng mate, khat veivei ciangin a, thu i gen, thu i tam gen luat ciang a pen mate, biakinn ah gen loh ding teng zong kigen kha thei ahih ciang bang teng gen kei leng hoih diam, bang teng gen diam a hoih lo, bang teng gen kei leng a hoih diam cih a ngaihsun hi zaw mate. Tua hi in ah ahi zongin ah ka thu gen, gen nuam lo tua pen, tate kha, tate pang ding. Ahi zong tua gen kei leng pen ka thu gen ding bei hi ta, hi ta i khawl kul mai. Tua ahih ciang a pen ka gen loh la phamawh in ah ahi zongin ah, i nai zong cing pian in a mate, ahi zongin a ong tatte khanna ci ne, tua Sia Gente hong pai lai zongin mate, pawlpi in i thei tam bel thei lo na ko pen, tua a nitak mate amau cia mai na pen ko pen na buai lua e maw, a nitak kei pen na kisiangsawn na buai lua e maw, na buai lua na zingsang nai 4 dong bang hi na sia teng tawh, tua khit ciang a, tua hang a zong pen Sia Gen in ka dan thei e maw, tua hin kisiangsawn dia, tua hang zong hua teng ka pai ciang tua a nitak a kipan pen mate, kei pen thu hong kingetsak ciatciat. Ka min pen thang mahmah ding e maw. Tua in a, Far East tua amau pawlpi nipi ni bang ka kikhop a pastor pan pen bang thei lua e maw, ka min bang pen hong thei sitset e maw, tua i ciang a pen bel nak thang lua ding e maw, tua in a bang hang ci le pen amau in kha nih om ci na tua pen an tua ka tun ni, ni thum ni nitak, ni li ni, ni li ni sun khong, ni li ni sun maw, ni nga ni, ni nga ni sun. Ok, ni thum ni nitak zong themkhat thu ngetsak maw. A sia cin, a cin tua tawh, warana, ina. Themkhat khua phawk lo ina, khua ci gawp ina. Luak tua dan hi na, tua ciang a ni li ni nitak pen zong ken ka lungsim ah pen, ok, hi camp pen mate tua siamah Zamnu a cih pen, i theih kei a le mate, amah pen Hakha te lam ah mate, ei Zomi ten pen na tam theih lo, Hakha Falam ten a tam theih mahmah pen, ei Zomi lak ah pen kitua dan kitam theih loh dan e ve. Bang ci ei Hakha te in hi dan khong ca pen amah khanin te mate, deliverance pen mate, khanin khong a hepkhiatna ci dan khong a tam zat mahmah dan, amah pen ei mi sung pen a khauh mahmah a, a kigen hi na. Aman bang ciam ci le, ken pe, kei pen, kei le kei minthang lo ka kisak a le pen, hi, ei Zomite kuamah in hong thei lo ci e maw. Tua hi na, tua hi na ken pen, hi pen, khita ka man kei le pen, kei pen mate, a man cip ding ci e maw. Man ding ci na, tua tua a nitak ca amah kiang a pai. Nunga Sia Gen tawh pai dan mah, Sia Gen tawh ka kiho dan mah, Sia Zamnu tawh va. Man pen, dang a ko FaceTime tawh pen, thu hong ngetsak hi ei ciang a. Kei pen dal lo in a man hong na thei na tua tua thu hong ngetsak tua ni zong pen zingsang nai 2 bang maw. Zingsang nai 2 bang, nai 2 sung bang thu ngen in a. Tua tua cia, khit ciang a, a zing ciang a pen sun hi ta. Tua ni pen amau in a pen mi camp maw, deliverance hi ding ci na a bang ziam ci le. Tu na pen ka gen nopna mate khangnote zong pen mate, i an, i pumpi in a mate, a kisap zah a val lua i nek le zong tua pen khanin. Na khempeuh mate, a val lua i hih, a val lua i gamtat khak le tua khempeuh pen khanin a la e maw. Tua tua pen deliverance hi in a. Tua lak a ka muh pen khangnote bekbek hi na. Tua te pen amau hi ci paikhia zahzah e maw, paikhia zahzah in a tua laitak pa. A tawpna pen bang hi e hiam ci le tua pen hi khanin, ai kei le pum le ai, a tuamtuam hepkhiatna ci na, video ka i a en ten bel thei nin tua pen bang ciam ci le hi khat pen, mi khat pen bang ci le possess ciang a amau deliverance hi e maw, tua a hotkhiat ciang Lai Siangtho pawl. Tun Mangkate bang hi le pen amau in a Latin tawh pau in a, ai kei le Kawlte bang hi le amau i Kawl thungetna tawh pau. Ken in a tua tua ei, amah hi le pen ei bang ci dia le ei Khristian ngeina mate lai tua dan tampi tak pia in a tua teng pa a sim, mi khempeuh in a sim zahzahna pan in a pen kei bang hi pen a um, mi in a up kei a le zong ken pen mawhsak lo e maw, dina ka nau in a Topa Jesu tawh a kithuah mate, a kithuah a nung a zuizuite nangawn amah um lo. Ei hi lai tawh i sim, lai sungah i zak, lai sungah i sim bek, i zak bek tawh pawlkhat ten koi dan a um thei mah diam a cih mah bang a mate. Tua i tungah, kei tungah hong piang nangawn zong kei khat veivei ciang um lo e maw, hi pen. Hi ken cia tua ka lungsim ai kei le ka natna mate, psychologically e maw. Hi tua dan khong hi le len za ka cih hun zong tam mahmah mate ei tung. Tua i za pen hi mi khat i gei a khat ai kei le tua i zak tua tua i up kei le tua kei zong khialsak lo. Bang cia tua ni a pen a sim uh ciang a pen mate, kei i ken a lai zang ka kam in sim thei nawn lo e maw, a lai tua sim thei vet lo, tua pen amau a hawlkhiatna uh in a, min pen sim zahzah lo le, kei pen sim thei vet lo, tawpna zang om thei nawn lo, om thei nawn lo hi mai. Hi ci mi bet en leng la amau pen tua dan hi tawpna za khua phawk nawn lo, khua ka phawk kik ciang a pen mi bang a le khangno mi 120 bang ci dan tua te a pen, tua te na pen Sia Zamnu tawh, Sia Cin tawh, i zong a mi thu ngetsak zah tawh, tua te na pen fire, fire, fire ci zahzah e ka tua pa. Hi ci ka khang lo zah pen amau in pen ong na ci zahzah. Tua ka bang ci a ci. Tua tawh khua phawk kik, tua khit ciang khua phawk lo ziau, khua phawk ziau, khua phawk lo ziau, tua dan a om in a tawpna ciang a. Tua tawh kei ci zawm lo ta puk cip in a tua tawh, khua khangno ten zong tua teng mate tua hi in a, tampi tak mate bang ci le Pasian i hehpihna, Pasian in kei dam ta mate. A yang khat veve tua ciang ka ciah lam uh a zong pen tam lua thu gen ding ci lang pen mate tua ni li tak ka tuak uh ahih ciang a pen tua minute 10 sung a gen mang ding ci pen ahi thei lo mate, ei zong a tomno khat hi in a, a tomno sung a kong gen hi in a mate. Pasian in a lamdang tampi tak hong musak in mate, tua ka kikhel kei a mate, Pasian tawh ka kinai kei a le kei a ding pen bel mate lamet om nawn lo. Suak lo dia mate, tua hi in a hih zah tak ka num, nang hih zah tak thuak in a, nang num kei dia cin kua num dia ci mah bang mate, hih zah tak thuak, hih zah tak khi in a mate, tua ka hih kei le kei a man. Ahi zongin amau in pen, ahi zongin mate, ken hih ze-etna khan in te mate, phu zo in a ka hih le pen mate, kei a ding pen mailam a mate, tette khan ding ahi zongin Pasian hoihna gen ding mate, ahi a Pasian hong zat mi, bang ci le sa zam na te, nang pen Pasian hong zang nuam lua hi, bang khat in ci a yang kei pen khat veve sung kei le kei pen Pasian in kei hong zang ding cih bang ci le maw. Na ki-up lo lua e maw, ahi zongin a hih dan i thuak ciang a gel lo ding ci a la ki-om thei lo e maw. Lungdam lua in a, lungdamna teng no kiang zong mate hi teng tun a tette pang in hong ci aw, tua bek hi tham lo. Tua ni thapai ka ciah uh ciang a zong pen khat mangngilh dektak mate. Tua pen bang hiam cih leh a tawpna ci ni in a, tua ni ka ciah uh ciang a ka ni kiang bang, ka ni pen nidang ka neu lai a pen amah pen thu hong ngetsak hi in a. Thu hong ngetsak denden hi in a, amah pen hih dan a kha lam ka thanem ci in a, hua dan ka phawk mahmah kha le maw, yang pen ka ni in a pen nang pen ci Pasian tawh na kinai mate, na pang khat ciang a pen kei hong ngai mahmah. Tu in a pen kei nong muhdah ciang khat vei ciang ka ni pen ho nuam lo cih dan om e. Nong huh, nong hopih nop loh ciang a pen nang pen Pasian tawh kinai lo, Pasian tawh om lo cih pen kei nong thei hong ci e maw. Tua mah bang a pen tua ni pen ka ni in a, thu hong ngetsak in a, thu ngetsak in a, siansuan in a tua tawh na kam tuam pau a na pau maw hong ci. A yang bel tua bel i gen ding pen a manlang lo diam bel thei lo, ahi zong a pen ken pen kipsak nuam e maw, Pasian sungah kipsak nuam ka hih ciang a mate note kiangah tette hong pang e maw. Ka ni na kam tuam pau a na pau ci, nidang a tua hong ci ngei lo, kam tuam pau khong kithei lo ahih ciang a. Ka ni, ken kam tuam pau ka thei lo ci e. Thei lo e hong ci e, ken ngaihsun in a. Ahi zong a pen, tua pen ken thei ka khem laitak a pen, ka thunget ciang a pen, phuan a buak sa maw, sure na la kici tua dan a pen piang sawm tu pen, a yang pen kei uh lo e maw, zum e. Ma ci ka buk a. Hi ci e. Ki zong ngaihsun in ni, a yang pen ka thunget ciang, tua dan ka kam a piang sawm in a yang kei pau ngam lo ci tua ken ni. Ka ni in a zum lo ding. Tua pen pusuak khia ding hong ci e. Tua hong pusuak theih kei a le pen, kam tuam pau pen ka theih theih le pen amah pen a pai pahpah dah hi lo in a, kha pen ciang mang thei ziau dan e pen, Pasian tawh i kiho kei le pen. Tua ciang hong pai kei le halleluiah, halleluiah na ci a hong ci a ka ni in. Aw, ci a tua tawh ka ni tawh thu ngen ni a tua tawh hong suak zahzah e. Hatah sa lua e. Tua hi in a. Tu zong pen thu ngen lang pen mate. Kei kia om lang pen nidang a bel thu nget ding gen lo, halleluiah, i sagih vei na ci vo ci le zong kithadah lua e maw. Tua pen, lupna, kei kia pen zingsang tho in a, an khong huan ding in a. Sei da da la la, sei sei da da da, ba pa sa sa. Tua dan a hi e. Tua hi in a, nuam sa hi mai tu nong kisel lang tua dan a pai e maw, tua hi in a. I tua teng hi in teh, tua hi in a, a tawpna kong gen nop lai ah. Ei pawlpi pen mate, nidang a ka gen mah ba. Bang ci le. Tu melmal lo ding e maw i dan a. Tu melmal lo ding e, kisatsuah ding e le ei zong. I satsuah kei a le pen maw. Bang ci le mi khat, thugen, pastor khat in a gen khat pen, mi khat a siat pen mate, ahih kei leh a piangthak Pasian tawh a kinai pen, amah ni khat thu a piang hi lo. No kiangah zong, okay, kei tuni kikhawm ning la Pasian na hong sam ciang ci, khat thu a hong piang vat lo ding. Tua pen hong piang le zong mate, khat a 1000 khawng hi ding. Tua pen Pasian na a sep mahmah ciang bek hong piang. Tun ei pawl a pen bel thei lo mate, tre de de la ci ca pen, mi tampi tak pen mate, hih thungen a vanglian den a, thungen Pasian zat mahmah te na hih ca pen khat pen kiging lo khat a mate, tua, Sia Do Khup dan a mate. Tua dan khawng hong piang vat mate, tua pen ei sungah pen bel lamet om lo i ca, ei le ei i satsuak kul mate. Tua pen Pasian tawh kinaite pen thakhat thu a hong piang hi lo in amau pen a kum banga mate, ahi a kha banga thu ngen ngen a huai cih cianga pen mate tawpna ciang hong hi. Tua pen kei bang hin leu cin pen mate, tuate khong ahi thei lo mate. Ahi zongin tena nung lama ka tate khan mah bangin 2020 a kum bei a kipan pen mate, 2021 a pen Pasian tawh kinaisakin ka cih mah banga mate. Tua kipan ka hih tun kha 10 kha. Kum khat dektak e. Kum khat dektak pan pen tua nangawn zong pen kha veve ciang kipuk hi ci kei mate. Hi na, ahi zongin ah tawpna ciang pen mate, khuavak in mate, zawh lah neih lo mate, khuamial, a mial cih tak a mial nangawn khuavak in a zawh mah banga mate. Ei i, bang ca le hi a tawm i bang, sorry, Philippine a lian 4 a neu 13 bang a bang na ci hiam cih leh, Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi ci mate. Kei hatna, kei siamna mate, kei thungetna pa kilkel lo mate. Ahi zongin ah Pasian in hong piak mate, vangliatna ahih kei leh thuakzawhna mate, thahatnate hang bek a mate, ei i ngimna bang a le mihingte pen a gel bek ahi zong a piangsak pen Pasian a cih mah bang a mate, kei i gelna bek ahi ve tua pen, kei i sawm, kei i goal, mi khat ciat in goal kinei ahi zong nang bangzah ta goal na nei zong a mate, thu ngen lo Pasian ap kei lai cian pen Pasian hong piangsak lo ding e maw. Tua hi ciang a pen thu ngen ngia ding, Pasian kiang na ki-ap nak le pen ze-etna tampi tak puk khan mah ding. Nidang a na puk sang zong pen tuna a lian zaw a zah nih bang a pen puk zaw ding, bang hang cih le pen ze-etna tampipi i thuak ciang a bek thupha tampipi kingah pan. Ahi zong a tua ze-etnate pen i phuk bang ciang i zawh kul, i zawh kei a le pen a man. Tua ciang i zawh ngiat ding mate, tua hi le pen tawpna ciang mate, kei dan bang a tawpna ciang no zong nidang a pen dim lek pen mate, kam tom paupau ciang pen ken pen a yah luai a mahmah pen, a yah mahmah mai na yang tuna pen mate ken ka thunget hi na hong pia maw Pasian in. Tua hi na ei tuna ei khangnote zong Pasian hong piak nop nak le mate, Mangmuhna tawpna bang pen bang na khangnote un mate mangmu ding ci ahi ve. Ei zong pen mangmu thei lua mi bang a vision ci khong pen nak muh theih lua hi. Ei zong kam tuam pau nak pau theih lua. Ei zong i nget kul, i kipiak kul, ei le ei i sep kul ci hong gen nuam ing. Tua hi manin ei pawlpi zong mate, tua kipanin ah, tha san ni in ah mate, i pawlpi ah khanlohna nakpi tak sak ni ci teng dong lungdam. Vekpi, vekpi ding. Thungen ni. Halleluiah, siangtho vanglian kong biak Topa, lungdam ung Topa, nangman na tate, aw Topa, nangman Nipi ni siangtho ah kong na ta Hih zah bang aw Topa, nangma biakbuk siangtho sungah nangma min phat thei le nangma hong pahtawi in, nangma thu le late kikumin aw Topa, nangma tungah aw lungdam kohnate hi zongin aw Topa, nangman tu ciang nong gualzawhpihnate hang lungdam kong ko lai uh hi Topa. Aw Topa, hih hun sungah ka zak uh thu le late aw Topa, nangma kammalte aw Topa, ko hih a hong pai mimal kim khat ciatin aw Topa, ka zak mah bangun ka bil langkhat vua lutin a langkhat a lengkhia hi loin aw Topa, aw hih kammalte in ah aw Topa, kote lungtang sapek sungah aw Topa, aw Topa, kigelhin aw Topa, kote in a nuntakpih thei aw Topa, ka nuntakna vuah aw Topa, a keng a kalsuan aw ka zak thu le late bangun aw Topa, kote in a nuntakpih a kalsuan na tate hong suaksak ngiat ta in. Tua bek tham loin aw Topa, ka zak uh thu le la khempeuhte aw Topa, aw nangma deihna tawh kituak kammalte aw Topa, aw kote sungah khaici bangin hong tuh inla Topa, a gah hoihte a gah khia dingin aw Topa, nangman a thakin aw Topa, hong phungvuh ngiatsak ta in. Aw Topa, tuni tuhun ciang aw Topa, ka hunte uh kipat a kipan a tawpna dong nong gualzawhpih manin lungdam kong ko hi Topa. Tua bek tham loin aw Topa, tuni in aw Topa, lungdam kohna tungah lungdam kohnate ahi aw Topa, Nu Lun Pa Mungte innkuan in aw Topa, nangma tungah lungdam hong kohna ankuangte aw Topa, ko tuin aw Topa, na tate in hong piakkhiatnate aw Topa, kote in ne ding dawn dingin ka kithawinate vuah Topa, nangman aw Topa, hong piakkhiat uh aw Topa, ankuangte aw Topa, nangman thupha hong piaksak inla, ko a ne a dawn na tate zong aw Topa, sung le lai tawh kilem kituakin natna satna vei lo zaw in Topa, damna on hoih on manpha, tha le ngal a piang ante nong suahsak nang zong kong thum lai hi Topa. Tua bek tham loin hong piakhia na tate aw Topa, lungdamna tak tawh hong piakkhiat mah bangun amaute in aw Topa, mailamah aw Topa, hih sangin a lungdam to zaw semsem, nangma thuphate a sang zaw semsem le nangma thuphate khat khit khat a sim thei zaw semsem na tate innkuan nong suahsak nang zong kong thum lai hi. Amaute nong piakkhiatna hangin aw Topa, amaute sumbawmte hawm hi loin aw Topa, hong piakkhiatna sangun a zah tampi nangman nong na ditkiksak nang zong kong thum lai uh hi. Aw Topa, tua bek tham loin hih a hong pai mimal kim khat ciat zong aw Topa, nangman a thakah thupha nong pia aw Topa, aw mai hong pai ding Nipi ni siangthote aw Topa, khat mah ta zong pelem het loin aw Topa, hih biakinn siangtho sungah nangma min kong phat theih nangun zong aw Topa, aw hong pai ding ka masuan ding uh kal khat sung tawntung zong nangman nong cin nong kep dih leh, aw tua aw Topa, hih panin ka ciahna dihte vua zong nong cin nong kep a, aw Topa, nangman ka mailam bangkim ciat vuah, ka sep ka bawlna dih ciat vuah aw Topa, nangman nong mapi zel ding deihin Tonpa Jesu khat bek min suang hih thu teng ngenin nangma khut kuang muanhuai sungah kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Thupha.